Sikla bodol tei bwrwi bodol ni luajimung bai chini sit-in demonstration, sit-in demonstration o phai manjak phainai chini joto bedekni adongrok, warriors rok, tei phai manjak phainai chini juda juda amchaini party ni warriors rokno ang chobani chibai yapharwi ani kok thaisa thainwi sanai. Ang tini kok sanai kok tongmaya. Chini senior MDC, chini takhuk okra Da Robi ano sao nini second day o se boktwita wngnai. Ang khub bwkha hamya wngkha, phaiya hinwi tongma sai. Gono obostano thangnai. Ang Modi songno ma chiriya, ang hai thangnai. Abaro phai aswk phaimani pore sao nwng kok sai oro kutul man lagna. Ani khub dharona, ang jeno oprostut baba boktwita phai babo naimanai. Ani bagwi boktwita na kono somoi prostuti twibo phaiya. Hima oi saka bwsani khe aro boktwita mano. Tini chini mo gono obosthano jara phai manjak phainai chini takhuk tei bukhuk chongrok. Gono obosthan chwng tangwi ma khai. Onek borok chongnai chwng tini gono obosthan oro khlai borok tam mannai. Chini mo YouTube rogo, Facebook rogo live thang tongo. Chwngno kebengnai rok borok kintu chwngno nai tongo. Norok ta chongdi. Chwng oro boktwita ri tongo. Chwngno kebengnai rok, kisa borok phatarsa rok, borok chwngno naiya hinwi. CPM party office o melar mantho TV kotorma khe tak nainai tongo. BJP office o nai tongo. Tripura State Police ni Intelligence Branch office o oro khobor to naharno borok Facebook live rwi borok nai tongo. Nini SP theke IG level ni somosto officer chwngno kintu scan khlai tongo. Bini bagwi ang sana muchungo, chini sit-in demonstration is a very important movement. Mo movement Khumulwngo achugwi tongphano Narendra Modi ni khurio achuk tongma swk hwnwi chongdi norok gaite, omo sadharon sit-in demonstration. Chwngno kebengnai rok borok khwnai Khumulwngo khi phai chirikhok phano Greater Tipraland phaikha gaite. Ang a takhukrok sana muchungo, buma buphang sak saka chawi, Maharaja khai desh no chapna naio, jati no chapna naio, buma buphang sak saka chai, Chinese mobile kom damni paiwi, chwngno swi musuk khwnai rok, Greater Tipraland phaiphuru boro tongnai no uansuk di hai se. A borok no chwng uansukna nangnai. 100 jon borok tei ang andolon khai mano, khebo khlai khai se. Abo bai buisama hai. Mayung khikrogo swi swngphano mayung pun wngya hai se. Ang bo swi swngwi naikha, abo wngya hai se, okay. Ang gan kokno san ma sao hai se. Are ang tini bul khaikha mane ang khwna kaham kam khaidi abo kok kwrwi. Ani nogo ang bahanjwk wansa bai kaijak hwnwi ang buino dagi maya wansa bai kaijak de. Ang Animesh Debbarma sao. Jatino rokha khaina khai phatarsa rok bai kaijakma ma mwthangnai, abo ek nombor chini choba mangnai. Chwng chini bwkha sawai. Jat dongso khaimani, jati dongso khaitani, chwngno kebengnai rok borok puila chini ha seknai, ha segwi paikha. Tarpore bwrwi chwrai borok seknai, ha bai bwrwi chini dokholo kwrwi khai, tam tong se ba tei hai. Nok nungya ble, bihik bwsai kok banglai kaklaima se, bwsai chuak nungmang kaisa cinema o ang thwima nukha Rajesh Khanna bai. Ha? Abo cinema porjonto khai phunukjak khai. Bini bagwi chwngno kebengnai rok, chini ari rok borok sio, jaga dokhol bai simingya, bwrwi cherai porjonto borok dokhol khainai. Ang jaga jaga ma sao. Abono kasunani daitto ang Animesh ni ekai. Maharaja Pradyut Kishore Debbarma chini borom gwnang Maharaja ni bini saichungni choba bai abo wngya. Chwng pal miliwi 19 hodani borok Tiprasa chwng bwsai pal choba khaikha abo chwng kasui mano. Ar bwrwi rokbo ma hwnai, bwrwi rokbo ma hwnai bui jeswk phano chwla kaham phaitong, a rwchapmung kaham bai, a chehara kaham bai le ang thangya hinwi ma hwno. Bobono bomo hamjaknai, bo ani ang mwkhang hamya ani, a thwngwi mwkhang hai phano bo ma hamjaknai hwnkhe. Abono swngno jatiyotabadi. Ha? Khoroksa khoroksa borok jodi chongkhai, ang bwrwi MA pass, ang PhD khaijak kaijaknani, abo khe lekha porang se hamjago, abo jatino hamjakya hwnkhe. Jatino hamjakma porichoy rina hwnkhe, ang MA pass phano jodi ani dophani bisingo ang hai nationalism bai songsar khainai, chwla mankha ang BA pass bai phano kaijagwi ang proman ma rwnai jati hai khe se mwthang bai thung. Bini bagwi takhuk tei bukhuk chongno ang sana muchungo. Khumulwng andolon bangma hai sara chini Tripura rajyo o chwng movement ma khlainai. Delhi o thangmani ang movement abo khai ang sa sao chibuk bokhorok jabo o chwng 100, 150, 1100 borok thangmani abo khai chibuk kolokma bis gwnang chibukni o bokhorok simi se thango bukhuk phla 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 khai thangnai se. Chwng sainai, Narendra Modi no sanai chwng, Amit Shah nokla gana thang chwng chiriknai, Delhi thang chwng je boktita rimani, abo thang Nirmala Sitharaman hai bwrwini bukhuk thang khlaina nangano. What Tiprasa people want in Tripura? We want statehood, we want Greater Tipraland, nothing less than that we can compromise. Nwng bai ang seat rijak phuru bandijaknai, montri rijak phuru bandijaknai. Tripura rajyo o ortho montri tini sak jora tei Tiprasa khoroksa ba nungya kho. Tam rijak kha bolong montri, tamo rijak kha posu palon doptor ni montri, tamo rijak kha hasik saka tongnai se as as khai ni borokno unnoti khai di. 18 mura saka o Narendra Modi no phano Tripura ni moisyo montri swnam rwui bobo khoroksa Tiprasa no phano unnoti khai maya. Tarpor bo nini jati no 70 bosor swklugi tongo. Mo borokno chwng ma sanai takhuk. Chwng Delhi simi 1100 borok ya. Chini 1100 borok ni khitung Tripura rajyo 14 lokho borok thansa khlai chwng movement khai tongo. A dino chwng ma phunuknai Narendra Modi chwngno. Ebong chwng jara leader thangnai rokbo chwng chini media takhuk tei bukhuk chwngno sanai. Live ridi Tripura o joto jaga nini Ambassa, Kumarghat, Omorpur, Udaipur, Killa, joto jaga chini gono obosthan nai parallel jonosobha, gono obosthan no live telecast khai Modi songni mokolo dak dak khai phunuknani daitto chini media rok bo tongo. Tabuk social media ni jug, tabuk YouTube ni jug, norok nukna, koijon borok Tamil Nadu ni thangwi Delhi movement khaikha? Ekmatro nini musuk bai musuk talai lemani a kok nang khub nangjak khai. Musuk bai musuk talai lemano Jallikattu hwno borok. A musuk talai bokrong bukrung sasuwi je musuk champion nai bini bagwi ekta puroskar tongo. A khelani bumung kha Jallikattu. A Jallikattu khaimano animal rights longhon khlaikha hinwi ekta NGO Supreme Court o jokhon case khlai rwkha, Jallikattu bondo khlai rwjakha. Kintu Tamil rok saka, borok tamo khe saka abo ang siya. Ano nok Tamil bai sadi khe sa, yare ngai ma hinwi sakna borok hai. Je omono mo Jallikattu no chwng bondo khaiya. Mo chini culture, mo chini somaj ni kaisa khela, siri sidin simi chwng thwng phaimani, mono Supreme Court ya Moha Court borok satung chwng bondo khlaiya. Tarpore hajar hajar Tamil rok Marina Beach o jokhon thangwi andolon khaikha, kendriyo sorkar 10-15 din ni mathai Tamil Nadu ni mukhyamantri no ringwi Delhi ma tlangkha, brother come, norokni o Jallikattu norok chengsidi, mo andolon no norok bondo khaisidi. Mo theke proman wngo, 1,10,000 borok, sorry, thangwi nini Delhi o thangwi movement khainani kuno dorkar kwrwi. Asol movement nwng hao se. Je hao chwng omthai thwi khiklai achaimani. Mo hano rokha khainani bagwi andolon. Mo hao se mangnai. Delhi o khe chwng symbolic movement khainai. Ha ma kwrwi rinai. Emon kuno lama bar tonglak. Je lama twi phatarsa thangmani. Proitek lamano, proitek lamdungno 1 mas jodi chwng oborod khai ton mankhai, lepsa lepsa ruti chawi, Russian rok Ditiyo Biswa Juddho o juddho khaimai khe jodi chwng juddho laima khai, Greater Tipraland chini yakungo phai bo berai berai phainai. Bini bagwi takhukrok, tok kaisa manyani, tok takhuksa mayani, bwsa chakri mayani, a kha dukho twiwi, a lubno twi tini Bharatiya Janata Party hai bodol, Congress hai bodol chwng khaina uchit ya. Chwng Maharaj no jokhon ancholik dol khai chwng saka, Maharaj, you cannot do anything in Congress party. Congress will not allow to work for your Tiprasa. Maharaja bujiwi no kintu tini Tipra Motha bodol khaiwi Sonia Gandhi, Rahul Gandhi no phunuk rwkha. Pradyot Kishore Raja ekano jotesto ADC dokhol khainani hai. Ar neta kwbang nangya. Chini Maharaja khoroksano bo 1 lakh leader ni soman. Wng Greater Tipraland bo tikhlai phai. Aro bwthak tongya bwse. Bui chwngno sao, ADC hapango achugwi tam lab wngkha Tipra Motha. ADC hapango Tipra Motha achugwi kaisa manwi le chwng tubukrakha. Phatarsani kok bai Khumlwngni ADC headquarter choliya. Tiprasani kok bai no tini ADC Khumlwng cholio. Chwng oro bung bwsano hapna riya hai khe. Abo chini commitment. Bui sao General rokbo chakri marnai, chwng sao general no chakri rinani bagwi Biplab Deb song kuplung, Ratan Nath song kuplung tongo. Tiprasano chakri rinani bagwi Tipra Motha Khumlwngo achukjak 100 jono, 100 jon chakri Tiprasa manwi. Chwngno chatai khainani, ADC bhongo khainani khlai tong hai. Dopha jedike tongo, lokho lokho borok jekhane chini bagwi bwchai tongo, khorang yachagwi tongo. Norok bigra khangra borok rok, angbo bigra nokni borok no, bohogo mai kwrwi mano takhuk rok. Pal yak romnai jokhon thansa wasti sakai, a thansa rok kasunani khomota. Bharat sorkarni kamantwi TSR to dure thak, Indian Army ni phan chwngno domini maya hinwi jodi chwng andolon khaikai, a Greater Tipraland bo chwngno rwna rwnai. Ar andolon sara nogo achugwi, tokni bisingo habwi, AC bisingo achugwi, andolon sara chukti bai, o phataro simi thang thangwi buino nalis riwi, boktita riwi, YouTube o aswk bwsa khe phunugwi, takhukrok ang nukya kho itihaso, kuno dabi adai wngmani, kolom twi ma khiklainai, mai chaya ma tongnai, lama ma kasunai, nangkhai ma bulainai, nangkha hor ma rwlainai, ahai khe dabi adai khai tongmani. A dinni bagwi nasigwino 19 bochor politics o siring nasugwi ma tongkha jora jora. Jora jora sajak kha chwngno, MLA phuru porjonto police ni IG, DIG bai sajak kha, Animesh Debbarma nono greptar khainai nai. Tangwi ani oporad tamo? Khobor tongo nwng hani birudde jara samung tangnai bai nini kok sa, bui kok samano ang mwthak mano hai da? Kebo ang telephone o kok saka, ang mwthak mano hai da? Ai khe porjonto MLA rok porjonto chwngno sikri sokrok khaio. Chini hajar hajar borok ugroponthi swnamwi kok butharjak kha, kuno bichar kwrwi. Biswajit Debbarma thwi paikha, mung soklaikha, tini porjonto ekjon borok khong khong romwi borok punishment rwmani kunu itihas kwrwi. A bwkhani dukho jodi keboni tongkhai, come brothers and sisters, let us get united. Nanglaikhe Delhi ni parliament jora thangwi chwng jora dophani bai thangwi ma phainai. Modi ji, aap denge ya nahi denge, aap bataiye. Chini oro wangsan birudde bo kok ya, Biharin birudde bo kok ya. Modi ji, aapka Gujarati ke khilaf bhi hum nahi hai. Humko sirf adhikar chahiye. Chini je rights tongmani, wo adhikar humko de do, bas khatam. Nwng desh ni pradhan mantri tongo, ang tamo apatti tong? Phir aap BJP aiye, Congress aiye, chini hao chini adhikar kwrwikha. Ekta borok romjakmani Thanao thangwi case wngo, murder case ni. Ekta police officer no sanani khomota chini kuno neta rok ni kwrwi. Tangwi kwrwi, mo ha chwng charok liya hai. Mo hani sason chini thani kwrwi kha. A sason no tubumani bumung no Greater Tipraland. Tabuk oro bwrwi chari rok kwbangma phaijak. Borok swngnai, Tipraland bai Greater Tipraland tam parthokyo? No bujiba Tipraland bo kokno, Greater Tipraland bo kokno. Aborok tam sana nok sai man, toksa bwsa mosdeng chamani Tipraland. Ar tokla uras, tokla rajak, bahan chama khai Greater Tipraland. Nwng ki toksa da chanai na tokla, nwng swngnai. Ar Tipraland bising hwnkhe ADC bisingno simi sanmani Tipraland, kintu Maharaj ni imang aboya. Maharaj ni sanmung khe ADC ni phataro bo jekhane jekhane Tiprasa rok tongo, ek phuta jaga bad thangya tei joto jaga no khobwi je Tipraland wngnani a Greater Tipraland se chwng sano. Sana to kwbangma kok tongo. Oro YTF ni president ang tola no asukjak hai no nukya hai. Ano chanachur bwsli bai kogwi prai bo onek isara receive ka sir. Boktita bara ridi di hingka na tebo log ridi di hingka abla ang sidi hai. Ha? Chosma kosom thupjak, jeans pant kosom kanjak, ang swngkha bono. Raja kosom chumung na nwngba kosom wng thang na haya. Kintu ang le no raja bai tongma tongma, bobo kosom chumna swrwngkha hai. Aborok soi hai. Maharaj bai tongma Maharaj kok ma khwnanai. Maharaj chini leader khe bono chwng ma maninai hai se. Onek borok tini bo Maharaja no chini raja hinwi maniya. Bumung khui babu rok hini porjonto hwnwi tongo. Borok no ang koinai hai se. Bul jotoni no wngo. Jati thansa mangnai, dopha thansa mangnai, thansa se chini phan wngnai. A thansani phan bai se chwng nini ani tongthai. Thinangni bagwi chini tongthai chwng snam klangnani a Greater Tipraland phai sok painai. Bini bagwi takhuk tei bukhuk chwngno belai belai hambai yaphari. Ang tini tei kok kwbang salia, meeting bo tong 12 ta o fix khaijak. Da Robi ano bamwi bamkhrok naraknani hinwi se bwrwi rok bwskango mo boyoso bamjagan hinwi lachi se microphone ma rom se wai se. Tei kwbang kok salia, bo ano tei bamkhrok bamla thangsinai yang khwnamo phai tei oisa bo ano sao yang sodor North ebong Mandai Tandai ni borok rok khwna oro kuthum lainani kok khwnao tei oisa phai kok sabaino sabainai khwna. Abo ang bwkhao tei kuno sondeho kwrwi kha je gono obosthano chwng kok ma sanai khorang ma yachaknai bini bagwi chwng ma ma phainai. Belai belai jotono hambai tei chobani chibai tei waisa yapharwi ani kok ang oro mwthakchina. Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung.